Jalgpall on kõrge intensiivsuse spordiala, millega rakendavad kehale väga suured koormused. Toitumisel selgas ka vedelike tarbimisel on väga suur roll, et selle kõigega toime tulla. Science and Sport on kindlasti oluline lüli ja üks lisakäik meie meeskonnale. Igapäevaselt kasutame Tora treeningutes sissi koo elektrolüüt spordijooki, mis siis sisaldab süsivesikut ja mineraalaineid, et mängijatel ei tekiks energiapuudujääki ja edelikum tasakaal oleks alati paigas. Lisaks kasutame mängudel sissi energiakeele, et taastada energiavarusid.